Ҫак кунсенче ҫӗршыв ертӳҫи Украинӑра ятарлӑ операци ирттернипе килӗшекенсем кашни регионтах тӗрлӗрен патриотла ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем те акцие хутшӑнса авточупу ирттерчӗҫ. Поддержим Владимира Владимировича Путина, российскую армию и наше единое Отечество! Ура! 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 Пурте пӗрле кар тӑрса усал юхӑма ҫӗнтересси халӗ ҫӗршывӑн тӗп тӗллевӗ. Чӑваш Енре пурӑнакан тӗрлӗ халӑх ҫыннисемпе обществӑлла пӗрлешӳ хастарӗсем, ҫар ветеранӗсемпе влаҫра тимлекенсем Раҫҫей Президенчӗпе пӗр шухӑшлӑ пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Регион хыҫҫӑн регион, хула хыҫҫӑн хула хамӑрӑннисемшӗн тата пӗрле пулнине пӗлтерекен паллӑсемпе акцисем йӗркелеҫҫӗ. Пирӗн чӗлхепе ҫак ӗнтӗ мӗн вӑй паллине пӗлтерет и мӗне тепӗр палли ӗнтӗ ҫыхӑну пӗрле пулар тенине пӗлтерет. Ҫавӑнпа икӗ палли те лайӑх. Пире ҫул уҫса пулӑшса пыма ҫул кӑтартакан паллӑсем. Украинӑра пулса иртекен хӑрушӑ лару-тӑру пӗтӗм тӗнчене кисретрӗ тесен те юрать. Националистсем сакӑр ҫул каяллах Донецкпа Луганск тӑрӑхӗсене вӑрҫӑпа кӗнӗ, пиншер ҫынна тӗп тунӑ. Анчах та Америкӑпа Европа ҫӗршывӗсем ҫакна курмӑш пулса вырӑс халӑхне хирӗҫ кӗрешекенсене ал парса кӑна пынӑ. Унтан та ытларах Раҫҫей ҫине тапӑнса кӗме палӑртнӑ. Ҫак хӑрушлӑха сиссе Владимир Путин президент маларах кирлӗ йышӑну туса ӗлкӗрет. Донецкпа Луганск халӑх республикисене уйрӑм патшалӑх пек йышӑнса вӗсене тӑшманран тасатма пуҫлать. Ҫӗршыв ертӳҫин шухӑшне ырлакансем Шупашкарти контур лапамӗнче пухӑнса хӑйсен машинисене Z тата V саспаллисем евӗр тӑратса тухрӗҫ. Унтан пурте пӗрле ҫула тухса хула урамӗсемпе Ҫӗнтерӳ паркне ҫул тытрӗҫ. Авточупура 120 ытла машина хутшӑнчӗ. Чӳречерен ялавсем кӑларса акцие хутшӑнакансем ҫӗршывӑн вӑйӗ пӗрлӗхре пулнине палӑртрӗҫ. Мухтав палӑкӗ умне пуҫтарӑннисем тӗрлӗ вӑрҫӑ ветеранӗсемпе Украинӑри паянхи ҫапӑҫусен паттӑрӗсене аса илчӗҫ. Ятарлӑ операцире вилнисене асӑнса кунти сӳнми ҫулӑм умне чечексем хучӗҫ. Националистсен усал юхӑмне часрах чармаллине палӑртрӗҫ. Хӑҫанччен пирӗн фашиста чӑтма пултаратпӑр? Хӑш вӑхӑтчен? Мӗншӗн тесен чӑнах та ӗнтӗ Украинӑра пирӗн ҫӗнтерӳҫӗсенчен, ветерансенчен Георгиевски лентӑсене илсе пӑрахаҫҫӗ, фашизм паллине пуҫ ҫапаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр ӗнтӗ, чӑнах та, пирӗн Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн Владимир Владимирович Путин чӑнах та питӗ тӗрӗс йышӑну йышӑннӑ. Эпир ун шухӑшне чӑн-чӑнах ырлатпӑр, ӑна ун шухӑшӗпе килӗшетпӗр. Акцие хутшӑнас текенсен йышӗ темиҫе хут та нумайрах пулнӑ. Анчах та ӑнланмалли лару-тӑрӑва пула пурне те хутшӑнтарма май ҫук. Мӗнле пулсан та халӑх пирӗн президентпа пӗр шухӑшлӑ пулни халӗ чи пахи. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Андрей Шоклев.